Ya, tabe, Bu. Iya ko esso allepperengngi. Loki malleppe. Banyak atau paling tidak ada dua atau tiga kesalahan yang umum, ya, yang masahoro napua ibu-ibu, ya. Ya, dan saya harus sampaikan. Ya. Kesalahan yang pertama, ya, iya ko esso allepperengngi, matu kuwanni, ya, wasana bajar gitu, misalna. Ah, napahangi, napahangi bapak e. Kero? Loni mabberjama, iwenni. Nataroni sejjadanna. Oke, makapling. Coba nih, gare. Kata gare. Baja ibu, ya, loki malleppe, permisi subuh, misalnya, loni ro maele, malleppe, lo sene malleppe. Lettuki yolo. Dinca kamu posong. Puno manenni sujada. Na yolo kangkaji. Dengan mana pie? Apa sana yero? Ya? Itu namanya kezaliman. Pe wari yolo kangka iya. Masa yolo kangka, biasa me ture, saya ture munri na yolo kangka. Iya. Jadi indonata apa? Kungka makkoro? Paccengi. Percuma kita lo malappa ko makkoro indonata munri. Rata-rata kayak pajai. Iya, ko anu masalah, aja dipertangkap anu masalah. Jolo, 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 peke, peke, peke. Toh? Logikanya, logikanya, Ibu, tabe, ita kahe. Ya. Masih ibu kaya. Toh? Kamu keren. Logikanya, masih kita ini kamu masih dia. Saya datang cepat. Loka turun riolo misalnya. Bang kamu tidak itu, najinga kosong. Ya. Ini kezaliman. Ya. Pura baca ya gaga, tapi saka sampai wallupa, wallupa kare kenu baca. Ya. Jelas engkau pura baca ye tentang babul masjidi. Bab tentang masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa safiyuhu min khalqihi wa habibuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala, wa khairal hadi hadi Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah maghrib yang saya hormati, yang saya muliakan, rahimakumullah. Alhamdulillah, sininna pappuji napunnai Puang Allah Ta'ala, nasaba pammasena ri pappejamenna, sehingga pada kesempatan ini kaki hadir di tempat yang penuh berkah ini, dilakukan kata sebenarnya kepada maelo pasilennereng pakkasiwiang sempajang magaribitta secara berjamaah, dan insya Allah sebenarnya kita akan lanjutkan dengan salat isya secara berjamaah pula. Salawat dan salam kita kirimkan kepada junjungan dan Rasul kita, Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga uswatun hasanah, contoh kepada kita semua, wa rahmatan lil alamin, sebagai pembawa rahmat, kasih sayang di bumi ini, wa khatamul anbiya wal mursalin, penutup para nabi dan rasul yang Allah lantik di bumi ini. Jamaah sekalian rahimakumullah. Insya Allah kita akan merayakan hari raya Islam yang kedua, yaitu hari raya Idul Adha. Kalau berdasarkan kalender, tanggal 6, esso Jumat kapang. Ya. Tapi menurut informasi dari Saudi Arabia, bahwa tahun ini akan terjadi haji akbar. Berarti sijua man jokko po. Berarti kemungkinannya idi koe malleppe Sabtu, kemungkinannya. Artinya di pada ko kalender ya. Ya. Atau kemungkinan kasu Kamis ya, biasa to yolo ki. Ya. Ya, saya informasi dari Mekah sana bahwa terjadi apa, insya Allah tahun ini akan terjadi haji akbar. Wukuf pada hari Jumat, ya. Jadi baca khutbah yang besar. Jamaah sekalian, aja dipersoalkan ya, ya. Ibu, purani mendaftar untuk makkaroba? Purani? Iya. Atau buat nak tambah? Ya, makanya artinya cocok nih, ko idi, Pak, ya, mendaftar, ya, berkorban, anak istri Bapak ikut mendapatkan pahalanya. Ya. Cocok nih. Tapi pertanyaan, ya, jadi aja na ipattama sana indo nata. Haddese Nabitta makkada, ya, bettuanna nigi-nigi bacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu Ahad, siseng, maka pahalanya, ya, sama kalau membaca Al-Quran sepertiganya, tawattallu Qurannya. Maka siapa yang membaca tiga kali, berarti pada ko tamai Qurannya. Berarti pertanyaan, jaji aja ni pertama ke Qurannya, baca aja dibaca mana? Ya, bahan baca ketellu. Toh? Padami. Dena pada tongang. Ya. Yang kedua, man shalla subha jama'atan, nigi ni massempajang subuh berjamaah di masjid. Ya. Kemudian duduk berzikir. Ya, atau mengaji, atau mengkalinga ceramah. Sampai tatlu'u syams, ya, terbit matahari. Ya. Dan salat sunnah dua rakaat isyraq, maka pahalanya seperti kalau pahala haji sempurna, sempurna, sempurna. Jadi pertanyaan, ya aja tu menre Mekah. Aja tu menre. Toh? Ada pada. Toh? Dena pada tu menre. Ya. Appalanna ipada ku haji, tapi dena pada to ko menre ki ase. Nah, sekarang, ambo anatta ibu tama sanna makkaroba. Dapat pahalanya. Ibu. Dijaja ni idi. Dena pada. Ya. Dena pada ko satu laleng teppu. Nah, jadi pasiselle. Ya. Ya, ko iya ko bola pasiselle. Pasakku ya tame tonge, tapi memang sana sin indo anakku. Ya. Pasiselle. Persoalan pahalanya ko indo, asanna indo anakta tama apa? Macam tu idi asanna lo palanna? Wallahu a'lam bissawab. Ya. Tapi runtu moto kita pa idi malengi misalnya. Ya. Hasil karya moto misalnya. Ya. Ya, hanya persoalan intinya adalah, ya, dena pada. Ya. Ko dena kalau tama satu ibu. Jadi, apa mestinya, ya, syariat anak, kamu kada gurutta itu Ustaz ini, Amri Amrullah, ya. Nalongani appalanna, tapi de napugau syariatna. Ya. Jadi, ko saiti, Pak, tama, Naruntuni appalanna, tennekia de napogau syariatna. Ya. Koro bahasana gurutta Ustaz Samri Amrullah. Jamaah sekalian rahimakumullah. Kemudian, ku purani mendaftar Bapak Ibu. Jaji kasi Nabitta, "Idza dakhala al-ashru fa arada ahadukum ay yudhi." Apabila telah masuk, ya, 10 hari, ya, sebelum 10 Zulhijjah. Tanggal apa? Ya? Tanggal siaga matoro, tujuh kira-kira? 10 essona tapi 10 Zulhijjah. 29 ya, 28. Iya. Fa arada ahadukum ay yudhi. Ya. Dan di antara kalian ingin berkurban. Fala ya'khudhu min sya'rihi wala basyarihi syai'a. Maka janganlah ia mengambil atau memotong atau memangkas rambutnya atau dari badannya sedikit pun. Ya. Jangan dia memangkas atau memotong jenis rambut. Ya, rambut. Ini rupanya rambut. Ini, Pak? Ya. Atau dari badannya. Kuku. Ya, kanukue. Ya. Pokoknya yang mana ya? Jenis rambut ini. Ini semua jenis rambut. Ya. Ya, yang mana? Ya. Maka jangan mengambil dari badannya. Saya luruskan apa di luar sana engka pahangi makkada yang dilarang Nabi potong rambutnya adalah sapingnge, ila korban atau bembe. Akkalenna niga tu men pusara teppai senna kadukunna bembe. Kemana sih? Elo tu malampe, elo tu ponco. Iya. Kemudian apa? Tidak ada indikasi sebelum ini hadis bahwa hewan tidak ada. Fa arada ahadukum. Kembali ke kita, ahadukum, ya. Jadi itu pendapat bahasanya keliru. Dan saya sudah cocokkan dengan Ustaz Rizwar, Ustaz Abdullah Wahab, ya. Itu kembali ke orangnya yang mau berkurban, bukan kembali ke hewannya. Jemaah sekalian. Kemudian, seakan-akan iya Nabitta betul-betul melo mitaki teppetta, meloki nauji Nabitta. Salasun, ya. Engka tiga passaleng, engka tellu passaleng. Ya. Wajib ri seseku. Tapi sunnah mi iko temanna ummakku. Wa addaha, dan Nabi menyebutkan salah satunya ad-dhahiyah. Ya. Berkurban. Jadi engka tu amala, ya, wajib ri sese Nabitta, wajib. Naekiya sunnah midi. Ya. Dan Nabi menyebutkan apa? Salah satunya adalah berkurban. Berkurban. Nabitta, Bapak Ibu, setiap tahun berkurban, taddua bembe nagere. Seddi untuk alena dan keluarganya, min Muhammad wa ali Muhammad. Ya. Yang satunya lagi min ummatihi Muhammad. Nakkarobangngi umma'na Nabitta iya de'na mampu. Ya. Iya karoba siddie untuk umma'ku iya de'na mampu. Jamaah sekalian. Kemudian Nabi berikan penegasan, ya, atau sinyal kepada kita ini umatnya. Kada lupa tu makkaroba yarega na de. Ya. Maka Nabitta, "Man kana lahu sa'atun wa lam yudhhi, fala yaqrabanna musallana." Nigi-nigi tau punnai asagenang, punnai kemampuan untuk makkaroba, Akan tetapi, de' namakkaroba, nasaba pertimbangan sesuatu hal, maka kata Nabi, "Fala yaqrabanna musallana," aja lalo naddepperi onroang allapparengnge. Karo? Barang siapa yang mempunyai kemampuan untuk berkurban, ya, sebenarnya dia mampu untuk berkurban, engka wedding, ya, cuma karena pertimbangan dunia misalnya, lo ko melli motor misalnya, lo ko melli HP misalnya, ya, lo ko melli ye, ya, sehingga de' namakkaroba, maka kata Nabi, jangan sekali-kali dia mendekati tempat salat Idul Adha. Aja nalo malleppa iyatu. Ya. Bapak Ibu, tentu makkutanaki. Kegai kira-kira mampu? Di sinilah letak ujiannya. Iujiki. Naujiki Nabitta, naujiki Puang Allah Ta'ala kejujuran teppetta. Apa idi tu misseng aleta? Ya. Idi misseng aleta. Betul-betul diuji keimananta. Pada toha, apa ya? Allah menguji Nabi Ibrahim. Eh, malaikat, engka jero Nabi Ibrahim, engka pe bembe'na jero. Ya. Bukan millai ro Ibrahim, coba-coba millai. Ya. Katurula Jibril menjelma, ya, kakek-kakek, nenek-nenek. Menghampiri Ibrahim, "Ibrahim, kakaja mallaleng kasi mabela anu pernah cappu bukukku. Wedding kasi bellau nukku, yang sanetta bembeta siddi mo kasi." Ya. Karena Ibrahim, "Nenek, pakko he. Hanya siddi muala. Ala, ala siaga mulle wala." Ya. Ayo coba iya. Urenren ni. Ya. Ala siaga mulle muala. Hanya siddi. Pakko he. Jangankan bembe. Coba engka anakku, nanasuro ko Puang Allah Ta'ala gere, iku gere topa. Nasaba ro wettu de pegang anakna. Ya. Di anakna. Ya, intinya adalah, ya, dalam ayat, "Qad saddaqta ru'ya." Ibrahim, we, mupaddupa tongeng tu anummu, sana pura mupau. Ya. Ya, pamalampe ceritana ko iyaro. Ya, jangan ke sana. Ya, intinya kembali ke kita, ya. Makkeda, iujiki Bapak Ibu. Bayangkan, ya. 11-ki uleng. Nale dalle Puang Allah Ta'ala. Na engka wedding ipake mappassikola. Na engka wedding ipake mappakkuliah. 11-ki uleng nale dalle Puang Allah Ta'ala, na engka wedding yale kendaraan. Ya. Talle motoro baru anakta, Ibu, napake massikola, misalnya. Na engka wedding pake pakessingi bolae. Na engka yelli HP iPhone, misalnya. Iya ulengnge, plus Zulhijjah, ke. Ko mulle senne, ko engka dalle'mu, ko engka paullemu untuk makkaroba, akkaroba laloko. Ya. Jadi, pertanyaannya kembali, ya, idi tu nonroi. Perhitungan matematikanya, kayak niga paulle, kan mukka ko perhitungan matematika. Ko engka jaringan ko bolata, Ibu. Wifi misalnya. Pada ko bolaya. Ya, 222 sebbu siuleng. Jadi wifi. Jadi, ko 200 sebbu siuleng, berarti ko sitaungngi 2 juta 400. Jaringan ro? Iya, pas karoba. Jadi, ko engka jaringan wifi ko bolata, Ibu, na de'ta makkaroba, ai, madodo kapang, ais. Aja na melo malappa. Adi? Coba gare. Ya, de' bertareki kapang, siaga nata matungka HP. Misalnya. De' piro tarekengngi anakta, siaga anakta. Massikola maneng, mattungka motor maneng. Iya. Tabe, Pak, na de' piro, Pak, ko pattole aktif ini, Pak. Ya? Ambo anakta, Ibu, pattole aktif, ya? Na de' tamakkaroba, ai, aja na ulama lappa. Engka sibakku ye, sene, naseng, kura-kura nasang pelokna nasang siesso, kura-kura ni, tellu buku mani. Wah, sabbuku pa pelok bae. Biasa talliwa tettarenna sesiwenni. Naseng kura-kura ni, tellu buku mani. Wah, ammai. Iya. Kakak bae. 100 sabbu siesso ero. Oke, oke, aja na tellu buku. Sibuku mo siesso. To? Siaga alena pole pelo e? Pelo sempoina. Ya, 20 na. To? 20 sabbu. Siesso. To? Kan tellu buku siesso aja na, tellu buku siesso. Sibuku na. Berarti allinna 20 sabbu siesso. Pali tole. Kali ni? Kali siuleng 30 berarti 600 ribu. 600 ribu. Siuleng. Iko 10 uleng bawang, 6 juta. Bah. Ke, ke, ke. Berarti perhitungan matematikanya, Ibu, ko perokok aktif lakkaitta, Ibu, buanatta na de' tamakkaroba, ai, manassa aja na mula meleppa. Iya. Manassa ni tu. Coba gare, coba adatta ro idi okiro na, fala yaqrabanna. This is la napa na. Bai. Jangan sekali-kali. Aja lalo mula meleppa. La nahiyah, larangan. La, jangan. Natambai si nun massaddu, nun taukid. Nabi menegaskan, jangan sekali-kali dekati tempat salat Idul Adha. Ancamannya ro. Ya. Jamaah sekalian, rahimakumullah. Kemudian, saya kembali lebih awal lagi, ya. Bukan awal kisahnya ini karoba toh, dari Qabil dan Habil. Qabil dan Habil. Iyaro Habil napilei bembe macommo'e. Qabil napilei bembe madokoe. Nigi-nigi itarima karobana, iya matu pubenei, ya tella Iklimah. Pamacantik mettoi. Ya, dibanding yasengnge Labuza. Ya. Singkat cerita, fatuqubbila min ahadima wa lam yutaqabbal minal akhar. Terus? Maka Allah terima kurbannya salah satunya dan Allah menolak salah satunya. Allah terima kurbannya Habil, macommoi bembe'na. Allah tolak kurbannya Qabil, madoko bembe'na. Ah, kembali ke sekarang. Jaji ko to makkaroba, isappa-sappa ero sapingnge macommo-commoe. Aja tu kan, iyaro madoko-doko yang sappa, masing-masing pallinna. Ai, lo makkaroba na korban. Iya. Berarti ke, kan itu senna, iyaro, aja na ko madokoi. To? Keppangngi. Cacai. Malasai. Ya. Sehat sang kassing, tapi malasai. Ya. Apalagi biasa tu termasuk malasa ni, ero kosan itu pada ko peddi mata, pada ko idi tau tu peddi mata. Ya. Termasuk malasa iyaro. Atau kara misalnya. Kan termasuk ni sempurna iyaro. Ya, cari yang sempurna. Pak biasa senna kara iyaro, ya, cilling misalnya, berarti de. Iya, pada ko sini itu na kara gitu, senna engka mapute mata, kan artinya kurang dia sempurna. Cari yang sempurna. Jamaah sekalian rahimakumullah. Ya. Kemudian Bapak Ibu, nah, ini yang paling penting. Maka Nabitta, "Kulu wa tasaddaqu," ya, "wadakhiru." Ya. Au kama qal, ya. Anre karobamu, wa tasaddaqu, passidakkangngi. Kemudian wadakhiru, ya. Hadiah. Ya. Jadi tellu. Jaji, iyaro sapingnge siddi, ya, yanrei, yassidakkangngi, hadiah. Tellu. Jaji, iya ipahangnge. Apa mega to tu makkaroba, terutama ko degaga panitiana, pada lainna pakkarobai siatoro, langsung nabagi pitu. Ya. Nappa kada, "Bagi ko bolamu, ah." Ai, de na bagi tu. Ya. Paling ko kana bagiang 1 kilo, 2 kilo, mega 3 kilo. Ya, panasang weng. Kemana eppoku? Kemana indoreku? Kemana seppoku? De na kan aku bagi-bagiang iya. Nah. Itu rawan, ya, rawan ko pada alena mi pakkarobai siatoro. Ya, rawan tidak sesuai. Makanya sikessi-kessinna ada panitianya. Ya. Kemudian, ya, panitia tidak mengambil upah dari hewan kurban ini. Ya. Paling pun nanti ko engka masabara'na inasu bukunna itu hadiah, ya, atau ulunna misalnya hadiah, bukan upah. Upah itu, ya, hasil keringat, ya, ibawa lisu. Ukupi boleh anre misalnya. Ya. Tapi di koro panitia nanre mana pakkarobai ko engka asenna, ko engka to mabela, ya, manre. Ya. Itu dalam bentuk hadiah. Ya. Jamaah sekalian. Apa engka to pura runtu, ya, podangnga. Makkeda atosi ko iya ka onrokku makkaroba, langsung nabagi delapan. Nala manenni iyaro asenna, pitue pakkarobae, nappa iyaro siddie panitia bagi. Naseng makkaroba. Kau salah ya tu. Ya. Salah ya tu. Ya. Makanya Bapak Ibu saya bilang, apa? Kau itu apa panitiana? Yala pa memang sara. Ya. Saya di Beteng Carawali, ya. Jadi kebetulan timbangan, timbangan gabah itu. Nappa sana, timbangi. Passarai daginna, pole sena buku-bukunna. Ya, dagingnya ditimbang, ya, berapa kilo? Semuanya 80 kilo sekian lebih, ya. Ditimbangi, nappa langsung dibagi 21. Carana pagguruke. Jumlah totalna iyaro enre mani ro, ya. Igana ero, jukuna, langsung dibagi 21. Magi na 21? Ya. Tujuh tassidinna pakkarobae. Toh? Pitu tassidinna pakkarobae, tawana pakkarobae. Tujuh lagi ini untuk fakir miskin. Ya, tujuh kantong untuk fakir miskin. Tujuh lagi untuk hadiah. Leipasisioni nangi hadiah sibawa ero pakkarobae, engkae, iya tawata siddi, iya siddie bali bolata, engka sibawatta, engka sabata, talengnge. Alena mani ko de nabagi ai ko sebuana. Yang penting ini panitia sudah dipisah kantongnya. Ya. Tawata, iye he, tawata iye untuk sibawatta, sahabatta, bali bolata, amo sogi. Ya. Ko ena makkaroba, alengngi. Ya, hadiah. Inilah yang tujuh ini, fakir miskin dikawal sama panitia. Ada kupon sudah dibagi-bagi. Ko cara dibagi 21. Ini baru dagingnya. Tulangnya juga begitu, tulangnya. Jumlah total berapa? Dibagi 21. Ya. Ya ko harga-harga sapi-sapi kelas dua, biasa menre-menre hampir 4 kilo. Ya, tellu lebih. Berarti ko silollongi daging dengan tulang, itu sekitar hampir 8 kilo. Siddi pakkaroba. Karena satu kantong daging, satu kantong tulang. Dan semua rata. Semua yang tujuh orang dapat tulang, dapat daging. Begitu caranya. Ya. Aja langsung bagi, langsung bagi tujuh, bagi habis. Lattu perang bagi ya. Bagi ya, de' nabagi tu, de' timbanganna. Ya, paling kong kasi di sikilo nabagi yang balik-balik belana atau ada sebagainya. Ya. Tidak sesuai dengan apa? Sepertiga, sepertiga, sepertiga. Ustaz, aro gare bilulan de' dibalu. Monro itu, monro itu senang, kabung, ko dibalu. Maksudnya de' nawedding balu, pakkarobae. De' nawedding nabalu, nappa naparikantong. Tapi ko ibalu nappa iya si ere fakir miskingnge, iyaro. Ya. Gare padangkang to? Padangkang. We, iyaro padangkangnge, Pak, nae, nalabang mi padasang dia, apa? Asal dia dibalu. We, padangkang saro. Tette palli padangkangnge. Apa pura ko kampung itu to? Kada, nah, saya padangke, nalabang mi. Nangka je. Kayak waseng dia kada sini dua dibalu. Oh, dia makkoro. Kabe padangkang itu masuk. Tapi wala bilulangnge, apa di sini dinalli gratis. Tidak begitu. Tattai palli padangkangnge, siaga anunna, pasaranna. Ibaratna ko 3000 sikilo, timbanni. Nappai senna nawaja. Iyaro ellinna, de' nawedding nala pakkarobae. Ya, nassidakkangngi, pakkoroi. Ya. Jamaah sekalian rahimakumullah. Sampai sini ada pertanyaan? Iya, ya, sebelum lanjut. Ada pertanyaan? Sempat engkau lupai? Wedding sa? Iya, yang penting aja ni ala iyaro pakkarobae. Ellinna pertama ko masigi. Ya? Jangan. Salah. Ya. Pallope ada upahnya. Pallope ada upahnya. Ya. Paggere'nya. Kada isi-isi pallona nasang, sarona sana. Paggere', oh, tania salah, ndak boleh. Ya. Makanya saya bilang tadi ada panitia. Siaga sapingnge. Itambai baranna 50 sabbu atau 70 sabbu siddi pakkaroba. To? 70 sabbu siddi tau kali pitu, iyanaro ongkoso'na sarona pallope sibawa paggere'e. Ya. Pattattae. Tapi tette matu engka tawana hadiah. To? Hadiah, tania upah, pa engkana upah, engkana dui. Ya, baranna siddi pattatta, 150 sabbu siddi tau. Ya. Matu ko melo cappu ni selesai ini, ya misalnya 2 kilo. Hadiah ero, tania upah, pa engkana upana. Coba gare, ko degaga dui, to? Gare ke 2 kilo. Berarti nasaroi. To? Tidak boleh. Ya? Pallope, punnana kada lewani tu belulanna, Ustaz. Punnana sapi. Ya. Pakkarobai na salepani. Nala ya raki pallope? Iya, lepani pallope. Sebagai hadiah? Iya, sebagai hadiah. Iya, karena untuk kena nange sana, saronna itu iyaro itambai. Iya, dia gaga. Yang penting ada upahnya. Ya. Tapi ko iyaro beli mancaji hargana, mancaji upah, tidak boleh. Ya. Ini yang biasa apa, kadang keliru. Ya. Tidak boleh jadikan upah. Ya. Paggere'e, pallope'e, pattattae, ya, ada upahnya. Ya, ada engkalingi dui. Ya. Itulah upah. Jadi matu ero senna sikilo atau 2 kilo daging, hadiah maniro. Ya. Jamaah sekalian. Ada lagi? Oke. Orang yang sudah meninggal, pada itu selalu tuh muncul dia. Ya. Bapak Ibu, di dalam kitab Subulus Salam jelas, ya, syarahnya kitab Bulughul Maram, ya, tentang kurban. Ya. Sah, boleh, ya, mengkurbankan orang yang telah meninggal dunia. Sama saja ia wasiatkan ataupun tidak. Matu, bai sangadi na, pole pocco-poccoku, ya. Ko nadapi Allah pakkarobang, pakkarobang sika, pangka tu galung salaikoe, walaikoe, kaga mongka, kalu tasipetamu, ranna panana to lima anakna, ya, pada lima kare misalnya. Ya. Ko pura ko pa senna, wettu akkarobangngi, apa? Patung-patungan, to? Palima ko je itu. Makkarobangnga. Jadi, sama saja dia pesan Karena ko mati ka, iko narapi korban, korban sika ataupun tidak dipesan, ya, maka boleh, ya, pahalanya sampai. Boleh. Bagaimana caranya? Idi mani, ya, meloki marippo, misalnya, tomatoe. Sapi pertama, kelompok pertama, satu, Musu almarhum, ya. Dua, Siti almarhumah. Cocok ni. Dena mungkin alena tuo pemang makkaroba apa? Mate ni. Berarti engkaro keluargana, anakna gini gagi, ya, makkaroba untuk pahalanya untuk iyaro. Ya. Iya siro meli appangewangi. Iya panassa, iya panawedding kuasanna la, idi tuoe, sanya to, Mursali Musu, pahalanya untuk bapaknya Haji Musu. Musu. Lampe patu. Ya. Sikan pada-pada mui. Ya. Meloki pakkure idi mani. Meloki langsung alasanna la potto mati misalnya, La Beddu almarhum, Halimah almarhumah, ya, tiga dan sebagainya sampai tujuh. Ya. Idi mani, ya. Ya, engka tomatoatta labbi yolo, nangka rekeng misalnya waramparanna sana, makkiwassele munri, ya. Meloki makkarobangi, boleh, ya. Sama saja ia wasiatkan ataupun tidak. Ya. Paggato deh, nakalaki tu naseng iyaro ustaz. Apa dua runtu'i? Naruntu appalanna la potto mati, naruntu appalanna anakna. Tani urusanmu, tani urusanmu iyaro. De tu muilles tu mukko jama-jama. Adi? Tani urusanmu iyaro. Awe. Aja nukuru bapale. Sekke. Ana rekenna. Iya, Pak, de, biasa di kampung. Bah, nakala gitu, langsung ustaz mokkoroi. Allah, aja mokkoroi pokoknya aku. Angka tu pasti kena ya. Ya, jamaah sekalian rahimakumullah. Kau apakah kutana? Sebelum saya lanjut. Oke. Ya. Siapa tahu saya sambil bicara na engka, apa, tengara atau iya, engka tau lupai. Ini penting juga. Ya, tapi Ibu. Iya ko asal lepperengngi. Loki malleppe. Banyak atau paling tidak ada dua atau tiga kesalahan yang umum. Ya. Yang masahoro, napua ibu-ibu ya. Ya, dan saya harus sampaikan. Ya. Kesalahan yang pertama, ya, ya ko assalepperengngi, matu kuanni, ya, wasana bajar gitu, misalna. Ah, napahangi, napahangi bapak e. Kero? Loni mabberjama, iwenni. Nataroni sejjadanna. Oke, makapling. Coba nih gare, kau tagare. Baja ibu, ya, loki malleppe, permisi subuh, misalnya, loni ro maele, malleppe, lo saya malleppe. Lettuki yolo. Dinca kamu posong. Puno mana ni sujada? Nah, yolo kan kajie. Dengan mana pie? Alasanna yero. Ya? Itu namanya kezaliman. Pe wari yolo kangka ya. Masa yolo kangka, biasa me ture, saya ture munri na yolo kangka. Iya. Jadi indonata apa? Kungka makkoro? Paccengi. Percuma ki palo malappa ko makkoro indonata munri. Eh? Rata-rata kayak pajai. Iya ko anu masalah, aja dipertangkap anu masalah. Jolo, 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 peke, peke, peke. Toh? Logikanya, logikanya, Ibu, tabe, ita kahe. Ya. Masih ibu kaya. Toh? Kamu keren. Logikanya, masih kita ini kamu masih iya. Saya datang cepat. Loka turun riolo misalnya. Bang kamu tiada to? Najinga kosong. Iya. Ini kezaliman. Ya. Pura baca gaga, tapi saka sampai wallupai kada baca. Ya. Jelas engka pura baca ye tentang babul masjidi. Bab tentang masjid. Narampeni guru-gurutta iyawaro, kesalahan besar, ya, di masjid ketika mengkapling tempat. Oh, rata-rata ko pen, rata-rata. 100% kapang koro maneng ibu-ibu e. Jadi biasa tabe ibu di, tabe biasa makkadaka, salah satu passabareng namega nita Nabitta makkunrai laleng neraka, iya kapang. Makkapling apa? Balala wita bapak makkapling, balala, kongka. Bapak-bapak, mana kasih yang apa ada uzur? Toh? Kasi asenna kurang sehat, jadi nalami sejarah kasi na, mana terben koro sudut namonri atau kekadirana toh? Itu uzur. Tapi kalau selama sehat, ai kurang sehat, balala. Ibu-ibu di mana-mana. Iya. Ya. Ita ni matu ko masjid apa? Matu ko Ramalangi, matu ko apa itu? Ya. Ya. Maka sikessi-kessinna iyatu panitia pugasara sibawa jamaah ibu-ibu mebbu kesepakatan. Tidak ada ibu-ibu boleh mengkapling tempat. Uppanna engka ri ibu-ibu melo kasi mariolo tudang, ya, na dega pono masuk jadangnge, gettangi, ada siddi jadangnge bukan tulu monri. Aja macai. Ibu-ibu yang digetteng sujadanna aja tamacai. Sembarang ko maiguru tu sujadammu. Ya. Di, komir ko sitta, komir ko rio ko sitta kilo. Ya. Ah, itu ya. Kemudian, iyaro saba'na namakkapling, salah siro. Magi namakkapling? Supaya tuli sideppe besti-bestinna. Iya. Supaya ko sideppe besti-bestinna, manyamangi maggosip laleng. Maccurita. Jaji marema masigie. Maccurita koe siba bestinna. Maccurita to siba bestinna koe. Maccurita to koe siba bestinna. Iya. Marema. Dan survei membuktikan. Ku survei ya. Iya, ku survei. Ya, terkadang ko masigi koe, ko degaga kegiatakku, sigi koe, kada sigi koe, lette-lette ka, ko sekitar, pokoknya kota dan sekitarnya. Ko degaga acara tu, lo ko paisa. Nappa ketu tama, wuh, mereni munri. Wah, wah, wah. Iya. Jarang ribut bapak-bapak di depan, jarang, balala. Tuli pole monri mi. Wuh, keme pada pasa. Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Anu matu, anu matu. Aga jitu. Awe. Amai. Ya. Tabe ibu, malani jiji, amakkoni. Wuh, bom, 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 depa. Iya. Ulang si. Tabe ibu, amakkoni ibu, malani jiji. Depa napaja. Matti Pu Imang, Ustaz, aja tamparang. Iya pa napaja marema, melo pake ruku. Ke? Asal aja? Awe. Toba kaya. Ini kesalahan besar, ya. Tapi dia ko, ya. Kasih matu. Iya. Deh, apa betul ini survei membuktikan, Bu, ya? Di mana-mana, oh, wasing kecelakaan mudah, orang mari wasing kecelakaan. Cellengi, itu juga ada. Oh, were, mappa. Ya. Nah, ini kesalahan pertama, ya, kesalahan kedua, apa cerita? Jadi, kesalahan pertama, makkapling, kesalahan kedua, maremai. Ya. Itu gare cara mana gurutta pada salatin. Apa dang itu, nah? Ya, kalau loki masiji e, boleh. Tapi tutup mulut. Jangan bicara di masjid. Toh? Oh, dengar. Kemudian, ya, itu apa? KDP. Ya. Kesalahan, nah, ini juga umum, ya. Mereka dikupai kuan, mereka dikupai tapi taruh di mereka, ya. Ya. Ibu-ibu kalau ke masjid ki, ya. Nasengngi ro kapang, loki malleppe je, ya. Pakaian baru-baru ki, pakaian baru semua, ya. Nalatoi minyak-minyak wanginna, ya. Nalatoi parfumna, ini sangat keliru, ya. Sangat salah. Ya. Sangat-sangat tidak boleh, ya. Ibu-ibu memakai parfum, memakai minyak wangi, sampai siddi masigi bo maddarumpu mani bawasanna wanginna. Ya, jangan, Ibu. Jaji engka tu hadis Nabitta makkeda, ya, "La tamna'un nisa yakhrujuna ilal masajid wa buyutuhunna khairul lahun." Aja muatteangngi makkunrai lao ri masigi. Jangan larang ibu-ibu ke masjid. Tapi di rumahnya lebih baik daripada di masjid. Ya. Di rumahnya lebih baik daripada di masjid bagi makkunrai paccuritae. Bagi makkunrai papparpungnge. Ya, paggosip e, pakkaplingnge. Istane. Ya. Itu yang dimaksudnya. Aja napa lebih baik di rumah daripada di masjid. Kalau masjid maggosip, makkapling. Apa nak kusurvei je? De seddi masigi kunre me kusurvei. Oke makkoto, oke makkoto, oke makkoto, oke makkoto. Oke mabela makkoto. Iya, kakak, oh iya nah, sabana mega makkunrai tama neraka. Ya, kapang. Ya, jangan sekali makan sampai tama di waktu e. Jadi apa ya, jangan sampai deceng melihat katai, ya. Pahala kita kejar, tapi justru sebaliknya mi. Magi, dina sesuai. Salah. Ya, keliru. Ada yang tidak sesuai pertemuannya. Jamaah sekalian, ini saya sampaikan, mudah-mudahan ada hikmahnya, ada berkahnya. Atas kekurangan dan kesalahan, mohon dimaafkan. Sekali lagi, atas kesalahan dan kekhilafan dari saya, mohon dimaafkan. Hadza wallahu waliyut taufiq. Wabillahi taufiq wal hidayah wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.